I'm the happiest girl I know. I need joy, I need peace, I need happiness. My people, hey, no be small wahala for Instagram as commenters and Judy Austin fans attack her. Una know say since Yul Edochie marry this woman as the second wife, this woman never get peace for social media, not to talk of Instagrams. Even the people wey e be say she trust most, na dem be the people wey e be say e dey throw stones to her now. For some days now, this lady lock up her comment section based on the insult and threat wey she dey get from people. And many people talk am say she block them for her account and say na another account dem dey use now, and some say their friends still tell them say she don block them. But dem don write am many times, dey let am know say she no go ever get peace, she no go ever get joy, as far as say she cause pains and tears to somebody life. So na so her life go still be, say no joy and no peace for the wicked. Well, my people, this matter don too high because Yul Edochie don already made mistake. E no suppose to announce his second wife like this. E for just leave the blogger wey e talk this thing come out some months ago, make dem just carry their wahala just dey go like that, because una know say people don too know Yul Edochie and his first wife, May. So my people, according to how dem talk am, this couple, Yul Edochie and the first wife, dem don dey live now for close to 20 years. And if you minus the years now wey dem don take dey live together, if you minus am comot from Yul Edochie age, you now see am say dem never even reach anything. Dem never reach 2022 when dem marry. So my people, una know say for this life, if person don make mistake, and to amend am, e go come be problem. Because this woman now, as people take dey talk am, she dey pass through stress, she dey pass through many things, but she just dey come out for Instagram, come, you know, dey try to dey, you know, form like say things dey alright. Dem say things no just dey alright at all. My people, before we enter this matter, as e just dey hot now, no be small thing o for Instagram. Make I quickly throway salute to all my returning subscribers anywhere una dey, na God go bless una. You wey e just dey join me for the first time, abeg make you help your sister, make you subscribe to my YouTube channel, and make you no forget to hit on that notification bell in case I upload new video, make the thing for reach you on time. You wey I no beg, you just go there, go subscribe by yourself. Na you do me well pass, and na so God Almighty go still take bless you. For here na Pidgin English I take dey knack my tori, and we dey always like to talk about Davido. But when issues like this come out, like this Judy Austin, we go still like shook our mouth. My people, yesterday, Judy Austin post for her Instagram page say, "I know I am the happiest baby, abi happiest girl." People now come attack her. Dem let her know say she no just dey happy at all, because that word wey you write say, "I'm the happiest girl I know," dem say you no know anything because of how you take cause problem for somebody home wey e be say he and his wife just dey live like brothers and sisters. So you just come there, you come just turn everything upside down. And dem come still write am say this woman, May Yul Edochie, na person wey e be say she really trust you. She take you as a friend, as a sister. But wetin you go do her no dey good, because she be think say na you be her husband manager, and na im make she dey flow with you like that. But she never know say you and her husband get something in common. So my people, una know say when Yul Edochie carry this matter come out, when people begin attack am, before 12 hours that day, comment don reach about 80 something thousand. So my people, after few days, he be come out, come dey do like say maybe na prank, but people no believe. Then the other day, he come go carry him wife video, old video wey be say the two of them take dey dance for Angela music. So in the evening of it, na dem come call the wife attention, say, "Ah, see wetin your husband post for e Instagram and Facebook o, say una two dey together." Na the woman come let the general public know say, no, that video e don tey, no be this year, no be last year, say na old video, say No, nothing like that. From there, she come thank everybody wey e be say e really stood by her. And na that thank you wey she dey come out, come dey thank people every time, na im people really take know say yes, the husband fucked up no be small. Well, my people, according to how dem talk am, dem say e be like say there is fire on the mountain now. Dem say Yul Edochie no dey give this girl face as before. So she dey confused, she dey depressed, she no really know what to do. So people come write am for her Instagram say make we just leave this girl. All those things wey she dey come out come dey do, say na just pretending, just to, you know, make herself happy, say things no really dey well with am. But the painful part of it na be the insultive comment wey e be say her fellow women dey insult her for her Instagram page. Like this recent one wey she post, the insult wey she get from people, e too dey bad, e too dey horror. And this one na big lesson to everybody now, say the mistake wey Judy Austin make, make anybody no try am for their life, because dem say Judy Austin really mess up, no be small. Even if she wan be second wife, she wan go for sugar daddy, or she wan make herself side chick, she suppose to go for another person, no be home wey e be say e don dey sweet like say na sugar cane. 'Cause dem talk am say for that industry, na Yul Edochie and his beautiful wife, na dem na im play pass, na dem understand theirself pass, and na dem love theirself pass. Until wey e be say this girl come come inside. According to wetin people talk be say, even when this thing happen, before Yul Edochie go announce this thing, a day before that day, the post wey Yul Edochie wife make for Facebook really show say yes, things dey happen. And that post really show say people be dey tell her about this girl ever since, but this woman no believe, based on the love, the trust wey e be say she gets for her husband. Well, my people, e don happen like this. Make who wan move on, make e move on. To me, I go advise May Edochie, make she no leave home for anybody. Make she no try am at all. Judy Austin na her pikin, na im she born. So to me, for her to leave the marriage na just a nonsense. I no just say am to no, because every gold diggers, they must return back to their base. Na im be wetin dey happen now. But to me, I still dey look am like say maybe na prank. Well, make we dey look am, my people. If any update still come up for this matter wey we dey follow, so I go still carry am come drop am for una here. Abeg, you wey you just dey see this video now, make you help me comment, like, and make you still help me share am with your loved ones. As you do that, may God bless you. You wey e be say you just dey see this video now, I still dey beg, abeg, make you subscribe o, and make you no forget to hit on that notification bell. I love you all. May God bless you.